Banga nyama wanyi. Wetu awu, dina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda a musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya Baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa Tshiluba, kumanyangana Baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha Baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovense eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï-Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi muomu bua bia pa 360 mbaluba badi ne ngikadilu imue, muakulu umue ne muji umue. Polovense wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovense eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongo bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire, ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua haluntandala mu YouTube. Tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasaï Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu. Ndi manya ne, bua kujikija malu a nzala, bidi bikengela anu tetu nkayetu tuimanyina bualu ebu, bualu tudi ditunga didi muena kulu munanga bikole. Tuanyi tutangila tshilumbu tshia madimi. Nimanye ne, tetu, meme ndi ndamba kulomba ba tshipuita munua mfuanka bonso bimanyina bualu ebu, ne ndi ntamba kuleja meme muine tshilejilu. Nankutuma bu muudi wewa Se wewe udi wenda utangila malu uajadika kabidi. Ndi mumanye ne, tudi batuadije malu a kudima bihahu bijima bia madimi. Ndi mumanye ne, bua matuku adi alua kumpala, nzala keyakuikalaku to. Kadi si muakulu wa bankambua banyi. Muntu yonso bikengela amanye muakulu wenda ne bua kumanya kabidi malu a bankambua ne Bankambua banyi bikengela tushadile mu muakulu wanyi. Kuena mua kumanya malu a bankambua ne malu a musoko wetu wakula mu français to. Français tudi bayimanye, muakulu undi mukola nawu kutuadijila ku buana ne muaba undi mulongela tulasa. Nanku bitudi bamona ku ba benda ke bidi binsaka bua ne tubienza kuetu. Bitudi bamona ku ba benda, bamona mudi benza, mudi baya kumpala, ke bidi bimpesha bukitu ne dikanda dia kuamba ne, tudi hetu ne meji, tuetu bakuatangana ba bungi mu mikaba, tudi mua kutunguluja wetu musoku, kushalawu musoku wa bantu, wa kutemba ku bantu. Tshivua muanyi kumona mema bualu bua basunguluja ne, eu muina Kasayi, eu muina Kaseki. Tuasakidila bua ditulonda mu bulaba bujima. Disanka dia bungi bualu lelu ndi muakidila tshilobu tshikuabu tshia muetu. Nudi bamanye bua ne tudi ne baluba ba bena menji, ba lungenyi, ba bakanguka. Baluba badi miaba yonso. Mukulumpa wetu awu. Wetu awu mukalenga Franck Ciola. Mukulumpa diteja koku kumpala kua tuetu kubanga, udi nganyi? Ndi Honorable Freddy Tshibangu Kabula. Honorable Freddy Tshibangu Kabula. Kadi mbakusungula kuyi? Ndi muelela mikanda mu circonscription wa Tshilenga. Mais ndi depute national. Ah depute national, depute national kadi tshivua tshikutuma anu bua ne ufila mpala bua ne bakusungula ushale ba tshipuita unua mfuanka ntshinyi? Um. Muntu udi basungula ne tshipuita munamfuanka mudimu wende se ngua kuakuila bantu ne kulondolola tumalu tua mu ditunga didi imanyina ne ditunga dijima dia muana wa muena Kongo. Hakumona malu a bungi lutatu ne malu imvua mona bua ne tudi mua kukumbaja mu katupa ka bulaba ka mu Kasai Oriental, meme kumona ne ndi mua kuimanyina bina mu territoire wa Tshilenga ne bua kuakaja malu mashilashilangana. Ndi mumanye ne mbiumukile ku malu indi muakala muenza a bungi ke avua mansaka kabidi bua ne to bina mu Tshilenga nkayabu kundomba bua ne kunana muakala wenza bantu ke badi babimanye to bidi bikengela ne lelu utu wimanyina. Kadi bakusungula nkatshia wayi mu Kasai tutudila anu nzala ku Tshilengi ntatu idi anu koku mayi nzembua. To tudi tuenza mudimu katshia tuayi katuena baya bavunga maboko bashala basomba to. Ndi manya ne bua malu a mayi mu Tshilengi mbamanya ne kutuadijila ku tshidimu tshia 2010 ngakela mayi a kazeza mu Tshilengi. Tudi ne mayi tutuamba ne forage d'eau imvua muenza mu Tshilengi adi koku too ne lelu bantu badi anu baanua bualu tudi anu tuakaja adi ikalangana koku kakuena lutatu lua mayi menemene ku Tshilengi bu muvua ku Mbuji Mayi to. Ku mu mudimu uvua batusunguila mu katupa ka bulaba tua Mbuji Mayi tuambe ne lutatu lua malu a nzembu ne mayi me ndi manye ne ndi umue wa ku bavua bela ku diyi kudi mulombodi wa ditunga dia muana muina Kongo buanyi to kuetu kudi lutatu lua mayi ne nzembu. Ndi manye ne ndi ngakula mu mujadika ne kudi muntu udi undondesha lelu udi ministre wenda nu muimanyinu wa katupa ka bulaba ka muina mu Mbuji Mayi Jose Mpanda udi ministre lelu wa recherche scientifique. Tuakenza nende luendu kumona mfumu wa ditunga ne ke bualu kayi nuakaheta malu avua menzeka a kuheta mayi ne nzembu mu matuku mashala mu tshitupa tshia bulaba tshia Mbuji Mayi. Mumue dikenga ditudi nadi mu Kasai, mfumu wa ditunga mudimanye. Ndimanye ne mfumu wa ditunga mudijadike ende ne didi bua kuikala anu koku, kadi udi ulomba ne tetu bina mu Kasai tudiangata tuikale tumuleja malu onso ne balombodi ba ditunga dia Kasai Oriental ne tetu bine bena Kasai Oriental tumona tetu nkayetu mua kulongolola malu adi amueka ne adi afila lutatu. Bualu 100 jours c'est bien mu ma province makuabu mu Kasai moni miadi ku miadi. Malu a mu matuku midimu ivua muakale mikuata mu matuku lukama ndi mumanye ne mfumu wa ditunga kavua muhowa muana wa muena Kasai moyi to mudi buakale bele meji. Ndi mumanye tudi mpindieu mu tshitupa tshia kulondolola malu kudi anu programe uvua muenza bua mu bua tshitupa tshia Kasai Oriental hadi bike bi bienza to ebi bidi dihanga dia bavua batuma ne bavua bambula mukenji bua kukumbaja mu tshitupa tshia muana muena Kasai. Ke bualu kayi manya ne kudi controle wikala ntshia bua kuenzekibua bua kushadika ne mabanji makuta avua mafila ne malu onso avua malongolola bidi muakala bihenyi bua muana muena Kasai. Ke bualu kayi bikengela ne badi balombola musoko wa Kasai Oriental bikala ne disu ditonona bikole bua kumanya ne bintu bidi batuma munemu bidi biyahenyi hamutu hakala no malu ahingana ne mfumu wa ditunga ki muenza to kadi bobu nkayabu bikala ne meji ne lunganyi lukole lua kulondolola malu a. Tuela mukulumpa Norbert Luzau utulonda yenda tukwela twasakidila mukulumpa bua mibelu ne dinanga kutudi kadi honorable wendaka ne koku mu Mbuji Mayi yanyi udi mumona bishi Mbuji Mayi. Bulelela ngendaka ne mu Mbuji Mayi mumvua mulua mu tshitupa tshia vacances parlementaire ne bua diakidila kabidi dia mukalenga mukaji Denise Nyakeru mukaji wa mfumu wa ditunga. Nanku ngajadiki bulelela ke musoku kawina bimpe to musoku udi usama ke tshitudi mua kuamba. Musoku mufua. Adi mufua mune tukadi baujika. Wo mufua mune tukadi baujika. Tuamba ne udi usama. Tshina mua kuamba ne mufua to bualu udi wikala anu koko bikengela ne bantu ba bimana kulu bua kuwakuila umona kabidi mua kutuadija luendu lua lua ha tshibidilu ki mufua to udi wikala anu koku tshibidilu udi usama bikole. Mudi mumona nanku mbimpe bualu udi mumanye ne ku Mbuji Mayi. Ku Kasayi tutuela menji ni mfumu wa ditunga ki mumanya dikenga dietu to, wayi watuhu moyi kadi anu mununulua nutuesha moyi mukola tuambila to ikala ni lutulu malu onso mimpa adi ashintuluka kadi mfumu tuambilaku mushindu kayi tudi bua kuenza bua tshilumbu tshia nzala bualu mu Kasayi mudi anu nzala nzala bikala bienza ti ni bundu bamba ka nunuakuila nuenu nzala Nituenze bishi? Ndundu wa bukula nyawu wabandi kabidi matuku abidi aa. Nituenze bishi bua kujikija ku nzala eyi? Ndi manya ne, bua kujikija malu a nzala, bidi bikengela anu tetu nkayetu tuimanyina bualu ebu, bualu tudi ditunga didi Muena Kulu munange bikole. Tuanji tutangila tshilumbu tshia madimi. Ndi manye ne, Tetu, meme ndi ndamba kulomba ba tshipuita munamfuanka bonso bimanyina bualu ebu, ne ndi ntamba kuleja meme muine tshilejilu. Nankutuma bu muudi wewa se wewe udi wenda utangila malu uajadika kabidi. Ndi manye ne tudi batuadija malu a kudima bihahu bijima bia madimi, ndi manye ne bua matuku adi alua kumpala nzala keyakuikalaku to. Fila anu tshilejilu, ndi ndomba ne uya Uya ku Luamuela nawu umona tudi munkatshi mua didima biahu bia madimi, uya ku Kashila tudi tudima madimi, wewe muye ku Bakuansumpi tudi ne biahu binene bia madimi, wewe muye ku Bena Mulumba nawu usangana tudi tudima madimi kabidi, nanku tudima ne bintu bishilashilangana. Batangila kumpala bua ne hikala bintu ebi ne bua kuhatuka biakudia, ndi manye ne tetu bikala bantu dikumi makumi abidi benze bintu ebi, ndi manye ne tutu tutshimuna nzala mu musoko wetu wa muana wa muena Kasai. Kadi kudima udi udima ne tutumba anyi ne bianza? Bualu baluba bonso bakeba anu tracteur, tracteur. Bulelela, kadi badi bamba ne mbimpe kuanji kutuadija. Tshivua mua kuindila ne anu hikala katumba kamueneka to. Ndi manye ne katuena ne midimu, bantu badi hanshi ba bungi badi basomba badi kabayi benza midimu to. Mu mema nkayanyi, ngangatshi mahangadika a kudimisha anu buetu buina bua lukasu. Bindila ne hikala katumba kafika, tetu kumona mua kuenza. Kadi anu mu bua lukasu amu, ndi manya ne biakudia nabihatuka kabidi bia bungi bikola. Meme ndi nkulomba ne tshiena musua kuakula menamena to. Diwaheta diba uye wewa ujadika, uye wambila badi bashala hambelu ne bulelela bivua Honorable Freddy Tshibangu Kabula wakula avua malu malelela, bualu ndi manya ne bua muvu udi ulua kumpala katuya kukela kabidi malu a nzala to. Mukulumpa tuambila koku mudimu wa tshipuita munua mfuanka mudimu kayi? Ngua kutangila meyi ne mikandu ne kulondolola malu adi enzekibua kujadika ne wowu udi ulegifere wenza controle ne wambuluisha kabidi bena musoko wenda mu diteka ma projet kampanda mu njila ne kubakuila ku tshimenga tshinene bua ne projet kampanda ikale ne tshia bua kuenzeka. Tshipuita munamfuanka katu uhesha base wenda mudimu to. To, tshipuita munamfuanka nafila mudimu bishi yeya udiye nkayenda udi kokona bua kuakuila musoko wenda ne base wenda bualu yeya kena ne biro bia ne udi ne nahesha mudimu kayi. Mudimu utudi mua kufila anu lelu bu mundi muheta lungenyi lua kuenza madimi, diba adi bantu badi mua kuya kuenza mudimu mu madimi tutu tuenzawu. Kadi mudimu wanyi ngua biro ni ngua kubuka leleki anyi bua malu kampanda, ndi manye ne tshipuita munamfuanka kina ne bukokeshi kina ne mushindu wa kubienza to, bualu kina bira biro biende bidi anu yeye nkayende ne assistant wende, ni mudi uya mu parlement uya bua kumvua kuenza meyi mikandu ne kuimanyina kabidi musoko ne kuenza kabidi controle wa badi ba ne, ne gestion wa, wa musoko. Ngakuleji ne mu territoire mujima wa Tshilenge ndi mu encadrer jeunesse wa Tshilenge ku malu a ndundu. Tshilenge tshionso mvua ne ekipe ya ndundu 21. Bidimu bionso bishala ebi mu mema nkayanyi mvua mbambuluisha bua kuenza midimu eyi. Kuambuluisha bantu ku malu a mayi idi muteleje ngakuambidi ne tudi bela mayi mu territoire mujima wa, wa Tshilenge. Tudi benza malu mashilashilangana atudi anu katuyi muakale tuenda tubalulula to anyi menzela bantu bualu katutu bina tshibilu tshia kubalula. Ndi ntamba kukulomba mema ne wewe musue kunjandula bimpe uhingana hanyima umanya ne mu luendu luvua muye ku Tshilenge luendu luvua muye ku kulelu ku Lukalaba uvua mukenza tshinyi somonu bina ku. Kalonji Sud bajuka muaba eu ne bina ku bena kua Kanyiki, bantu bavua muaba eu bashilashilangana. Donc mu malu menza ki adi ne tulasa tuenzeja mu malu a tulasa ne muasa tulasa muenzele bintu abi mbambuluishe mu midimu yanyi meme nkayanyi kuambuluisha bantu bua kubenzela tulasa ki bobu kumuana ne to ebi bidi bilomba ne wewa wikala umue wa kudi batu batuimanyina batuakuila bualu wewe muikala koku bia bidi mua kuvula kabidi bihita bia idi wenza utshidi nkayebe. Nkonku indi ngela nkonku ya bana betu ba mu Kasai uvua mutulaye natosha midimu uvua muamba nunku uvua muamba nunku anyi mvua ngebeja anu nkonko yanyi uvua mubambile tshinyi bualu depute mishilangana udi depute ngwabula mema me nuenu bansungula ndi nuesha midimu nuenu bansungula ndi ngenza nunku ye wami to bavua bamutuma buanyi afila mpala mu malu mimpe avua avua muenza mu mu tshilenge kadi mukulumpa wewe udi musomba ku mputu bikole wakula ne tshiluba tshiluba ntshimpa Kadi si muakulu wa bankambua banyi. Muntu yonso bikengela amanye muakulu wenda ne bua kumanya kabidi malu a bankambua ne bankambua banyi bikengela tushadile mu muakulu wanyi. Kuena mua kumanya malu a bankambua ne malu a musoko wetu wakula mu français to. Français tudi bayimanye, muakulu undi mukola nawu. Mu kutuadijila ku buana ne mua bundi mulongela tulasa, kadi bua muakulu wa bankambua banyi tshiena mua kuhua muoyo to, bualu bua kuakula ne bina ku bakishi kuakakula mu mu tshiluba to, mu français to. Witaba bua kulala mutumua tuabuedi neba miaba mikuabu meme ne ka e muntu eu musomba ku mputu bidimu bivule bitamba yanu ku musoko eku ndinanga kayi adi se? Ndi manya ne ndi mutamba kunanga Musoko wa bankambua banyi mmuhite ne miaba indi mumona kabidi, bualu mfumu wa ditunga udi wamba ne, bua tuetu kuya kumpala, muntu nkayende, muntu, l'homme, wikale au centre wa malu onso. Nanku bitudi bamona ku ba benda ke bidi binsaka bua ne tubienze kuetu. Bitudi bamona ku ba benda, bamona mudi benza, mudi baya kumpala, ke bidi bimpesha bukitu ne dikanda dia kuamba ne, tudi hetu ne meji, tuetu bakuatangana ba bungi mu mikaba, tudi mua kutunguluja wetu musoku, kushalawu musoku wa bantu, wa kutemba ku bantu. Mukulumpa kadi budimi ne diamant, mema ndi mona ne diamant ndimpe se bua didi makuta facile, tuetu ba jeune tutu tukeba makuta adi ku lukasa lukasa. Too. Nuamanya ne, wewe kuyi mudima si udi mua kulala ne nzala lelu. Diamant mbintu bidi muinshi mua bulaba katuena bamanye ne bikalanganaku malaba anyi biakalanganaku to. Bidi bikalanganaku lelu bitutu tumona ne mesu bibi dependre aussi kudi badi babisumba. Udi mua kumona lelu bamba ne kabena babisumba kabidi to. Nanuenze bishi? Lelu tudi mu tshietu tshibamba tshia ne kudi epidemie udi mulue muaba eu coronavirus. Lelu mua butu basumba dia mawa kebena badisumba to, mbanyi bimanyika. Bantu nabadia anyi nabenza bishi? Nabadia dia manyi? Badi bafua ne nzala. Kadi tetu bi lama budimi kidi ki ditunga. Mimpa kulama lukasu budimi ki ditunga bana betu. Katuena mua kuya kumpala katuyi badima to. Diamant Mbulelela, mbubanji budi Nzambi mutuhesha, kadi tutamba kuimanyina nayi budimi. Lungenyi kayi ludi wesha nsonga ya ku Kasai? Nsonga, tuetu bansonga tuenze tshinyi, tuikale bishi bua kuambuluisha mfumu wa ditunga? Yeye uvua mulanse diyi dia ne, changement de mentalite. Nangananga changement de mentalite nkuetu. Nangananga bu mudi tshikondo tshia lelu, kudi malu indi mema bua kuimanyina a bungi bua kuleja bansonga ba mu Kasai wa kudi diba dihatukila, mbuena kuamba ne badi bua kukuata midimu ya bianza. Udi muteleja? Tutamba kuya d'abord midimu ya bianza, tetu baya mu midimu ya bianza tutuheta developpement bualu Bituenza midimu mu tusumbu tusumbu anyi bitutukela petite petite et moyenne entreprise ki ditu permettre ke tumuka ku nzala, tumuka ku malu a bungi. Midimu ya bianza natuyenza. Ndi ndomba bansonga ba mu katupa ka bulaba ka muena Kasayi bua ne benze midimu ya bianza, bayenze mu tusumbu tushilashilangane. Katuenji budimi bua lukasu to, bualu ndi mubuenze lelu. Bualu mvua ne mushindu wa kubuenzeja, kadi budi anu ne lutatu lua bungi. Mais tuetu babienza mu, mu ma cooperative, natumona ne natuya kumpala. Midimu ya bianza kena anu budimi to. Tudi ne midimu ya kuenza nanshi ya kulongolola biamua bishilashilangana. Midimu ya bianza idi mu bitupa bishilashilangana. Tudi lelu ne ekolo udi munene udi bamba ne wa INPP udi mua udi wambuluisha kabidi bikole. Itu tuatuka muntu amu muntu yonso udi ne mudimu wa bianza. Muntu yonso ni mbansonga lelu tudi ngondo wa ba mamu. Mvua mulombe mema nansha diba dimvua muenza kampanye ne ba mamu bansongakaji bakuate midimu ya bianza, balonga kalasa, nansha yeye muye ku dibaka amanye mua kutela, amanye mua kutuangana lushingi. Tuetu tuenze midimu ayi, tutuya kumpala. Tuetu tuya tuenze midimu ayi, natumanye, natuenze mudi bia amu tuakuikala ne nansha bua kuenza katshi ka kuela ku dinu bikengele ne tulombeshe ku Mputu. Ki mbidi bikumbana to. Tudi ne nshiba mu ditunga emu, tudi mua kuenza katshi ka kuela ku dinu aku, tuetu kuenza hetu bantu kutusumbabu. Tudi mua kudima budimi, tuetu benzela mu cooperative, tudi mua kuenza bintu abi. Cooperative ntshienza bu nsangilu wa bantu bashilashilangana bimana muaba umue benza ka tshisumbu ka mudimu kampanda, bimanyina bonso bikale ne mulombodi umuehela. Hadibu badima babanyangana bidi bishala, basangana kuhana anyi bahana anyi basangisha makuta benza bitu tuamba ne ma diambuluishangana lelu bahesha kampanda malaba bahesha kansanga malaba hidi heta uhingajila heba mukuabu ukahingaja muabu bakusombesha dikuta adi ditu bahana bintu bietu bateka muabu muehele tetu kuabanyangana tuenda tuya kumpala. Kwetu kubalu beku bienzeka. Ah, ki changement de mentalité utudi ndimanye tudi mu dikudimukana dia changement de mentalité udi mfumu wa ditunga mulomba ki yeye awu. Bidi anu tshia bua kuenzeka kadi kwa bienda wa benda bibienzeka bua tshinyi? Diaspora nudi bateleja baluba badi ku Mputu babangamina bua kusangana baluba batanu dikumi basangila mbualu bukole. Udi umvua no muluba ni Senegalais, muluba ni Ghanaen. Bisamba bikuabu abi bienze mais bietu kabitu biya kumpala to bua tshinyi? Hum changement de mentalite. Mamuanyi Mwanza mu Allemagne tuasakidila utulonda heba. Mukulumpa mufila lungenyi luimpa. Mu Kasai tutshidi ne lukutukutu lua bungi mu mutu muetu surtout tuetu nsongalume. Bikengela bobu bantu bakola balua batuesha lungenyi non enzayi nunku enzayi nunku enzayi nunku. Hein? Et puis tshilumbu tshia tribalisme mukulumpa anu tuetu nkayetu baluba katuyi tuetangana. Udi usangana udi ulomba diambuluisha kudi baluba bua nyisa kuya ku nganda njika anu wa ku nganda njika kidi kuambuluisha wa ku katanda kena ukuambuluisha ah aki nkuetu to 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 tshividi mbikila tshiola nyi munanga ndonga mueba wa kuetu kakujimini kazi kuetu nkoko wako anyi ndomba diambuluisha mfumu wa ditunga udi ulua matuku abidi aa. Bikengela nungambuluishayi bua mpete bindidimbi abi. Ngenze tshinyi? 5 dollars, 10 dollars. Udi wambuluisha. Ndi manya kanuena ne temps to wa kuya ku Western, kuya ku MoneyGram, kanuena ne diba adi to. Muenza nansha ne disambombo anyi dia lubingu kakese kadi naku, untumina buanyi, hadi mfumu wa ditunga ulua, ngangate bindidimbi abi bimpe. Mamu Denise mulua muaba eu. Tshiena muangate bindidimbi to, pasi tshivui mushindu to. Tumanya amu tutu tuakula tuetu baluba, tuakula bitekete benza bu ba batanta. Mukulumpa tuakula tshilumbu tshia tribalisme entre tuetu nkayetu baluba, katuena tuetangana to. Kadi bidi bikemesha bikola bualu tuetu badi batamba kukolela ku matunga a kua benda, tudi tusangana ne Hatudi tetu tuhetangana bana ba muena Kasai anyi baluba, tudi tuakula anu mu tshia kuetu, tuakula muakulu wetu bikole. Ne kudi tusumbu tua bungi tudi tuenza ku matunga a kua benda a bana ba muena Kasai. Ke kuina disungulujangana dia ne eu mudi wamba muaba eu ne eu ngua ku Nganda-Njika, eu ngua ku Kaseki, eu ngua ku Muene Ditu, ku Kalambayi, Ntita ne Too. Ndimanye te tudi bakola bamanye ne bonsu tudi bana ba muena Kasai tutuakula muakulu umue hela. Kudi bisumbu bia bungi imue misangu bidi wewa Franck Ciola kuyi mujadika to. Meme ngafika mu ditunga dia dia Mputu mvua muya mu tshitshidi muana muteketa ndimanye ne mvua nya encadre kudi bena tusumbu tua bena Kasai badi momu ba bungi. Sunu tumvua misambu bimba miaba eu misambu ya Kasai wa balengela bonso abu mbana betu badi bimana muaba umue hela kakutu malu kudi bina kudi batu tubikila ne nsangilu wa bina Kasai munena badi habu koku badi kabayi bamanya bobu ne ye muina Kananga ye muina Mbuji-Mayi to. Bonso badi muabu muehele badi mu tshisumbu tshiabu tshia Grand Kasai wewe badi benza kabidi bisangilu biabu ne batu bambuluisha kabidi bikole, batamba kutuma dibasangisha ni mbilamba ni mikanda batuma kuneku bua bantu baheta. Kadi malu idi wamba a tribalisme ndi manye ndi ngasangana munemus bu mundi ntshiyi mutamba kuimanyina malu au ntshitu ngabatabalela meme bikole menemene to, bualu ntshitu muajadika to. Meme ndi muina bua kuongoloja bantu bonso kubateka muaba umue ne kuya kumpala. Tshivua muanyi kumona meme bualu bua basunguluja ne eu muina Kasai, eu muina Kaseki, eu muina Kabeya Kamwanga, muina mu Tshilenge to. Tshiena mubijadika meme to. Kadi ndi mbiumvuila anu ku mukana muebe wewe wa Bikole. Ndi mbiumvuila kudi wewe. Kadi ndi musomba muaba eu halu mamu Denise tudi basomba tuetu muaba eu mu lubanza lua nyama tuasombu ne bantu bana betu bonso. Tshiena muana meme disungulujangana to. Didi koku bikole. Tuetu babentakana ki babamanya tuamba bua tshintu atshi tshijimina koku katshikadi koku to buetu tuetu bansongalume ba ba balua. Mutu bamba ne muamba baluma ke mudi muamba kabidi bakaji. Udi muena meji udi mua kula mu buntu bukole. Nanku tunulomba bua ne anu nyoko ku tshinsansa nuikala nutuakuila. Tuetu badi mu Mbuji-Mayi tutu bamanye ne ka betu balume bavua baya ku tshinsansa badi anu bafika mu bukalenga badia kabumbambanga kabayi bakula kabidi to. Katuyi tumvua Kasai koku bintu abi bilalakana. Binu nuamba ne bakula mbinganyi? Tokesha tshiluba tshiebe bua tumone mua kuakula bimpe. Udi wamba ne, Kabena bakula, badi bamba, udi ukeba ne bamba tshinganyi tshidibu kabayi bakula to. Tuetu tukeba ne malu aya lukasa lukasa, ke tshidi tuetu tukeba mu Kasai. Kudia lukasa nkuhia mukana. Bambi ne, Mfumu wa ditunga wambi ne, tutshidi tuangatshila bukalenga, tudi anu ne tshidimu tshimuehela. Ki munuhu muoyi to. Kabuka ka lubilu kenzela bishi? Nyama hanshi. Tuyayi bitekete bitekete, tulonde mudi mfumu wa ditunga uya, tumutue nyama ku mikolo, ne tetu kabidi tuye muomu ne lungenyi. Malu onso badi benza ne lungenyi ne meji. Muntu wa lungenyi ne meji ki udi uheta kabidi bia bungi ne ushala nabi ntanta mule bikole. Tuasakidila, tulomba kabidi kudi bana betu balume badi ku Tshinsansa, nutangilayi bualu bua communication wa mfumu mu niveau wa province, bualu mfumu udi wenza ma action a bungi atudi tuetu mu province katuyi tumona to, bana babu mbamunanga kayi bua kumona bidi wenza bualu bukole. Nanku nuenu benza ku nansha nuenu ba bipuita munua mfuanka benza mushindu wa ni bana babu bikala bamona malu adi wenza bidi bitu rassurer bidi bituesha bukola. Mukulumpe Tshimanu udi mumvue bua bualu abu? Ndi ku tshieba natumona mua kufikisha meyi bua ne communication wa malu wonso, communication ikala wa bungi ne malu adi mfumu utamba kuenzela bana babu ikala hatoka, kikadi anu masokoka to masokoma to. Muana muli wakulu muabe bualu bua programe wa 100 jours ngakuambidi ne nakuikala bantu bikala ne tshia bua kualukila muaba eu bua kulondoshilula malu wonso bua kumanya ne bivua mfumu wa ditunga mutuma kuneku Mbienze, mbienza anyi ki mbienza to. Donc diba adi communication uvua ne tshia bua kuenza mudimu wenda. Udi mumane kuamba meyi, natuafikisha kabidi. Eyo mukulu patujikija, ndi mukuangata diba dia bungi utufua ku lusa, disanka dia bungi bua kukumona. Jikija. To tuasakidila wa bungi Franck Ciola, nduela tuasakidila bonsu bina tudiomba tua munemu bualu ngamonu muakidilu mulenga diba diafiki mamu Denise Nyakeru ni mama Martha ngamonu ye muine bimuta kabidi bimusama ku muoyo bikola ndi manya ni mfumu wa ditunga musanka bua tshinu balongoluela muine kuenda ni mamuenda ndi manya ni matuku adi kumpala mumona bionso Mu bulongolodi buenda, yeye kudi mumanye diba dintshikale ntshia bua kufika munemu ne bua kulua kunumona, ne kakuiya kayi munukohole binsonji ku mesu to. Nuikale anu mutua ne nyama ku mikolo mu malu wonso aa. Lekelayi malu a kunungana bikole, ki mimpe to. Nabikumbana, nuvua bamusungula, ki mbua aye kunuha muoyo to. Mumanye ne udi kuoku ne muye bua kunuenzela kabidi. Makenga enudi nawu muamanye. Mumuke enda mu dikenga adi, Kena mu disanka adi umvua ne ku muana wa muena Kasai udi udilakana bikola to. Ke meyi makesa imvua nawu bua kukuambila. Shiya ku diyi dia kuetu kakujiminyi. Betu bonso badi kula kuetu kakujiminyi to. Tuendi neba mu misoko, so wamona mu misoko muntu kuambila ne meme ndi wa bina Kabeya, meme ndi wa bine kadi mu bina Kabeya musana mukadi tshisuku muntu kayi mua kuasaku nansha kazubu kakese to. Bua kuvuluka nansha ne muaba uudi ha mutu wa kuamba ne wadi. Muntu muangata anu tu tumakuta tukese, muaseku nansha kazubu kakese, badi mua kuikala bamona anu ne ki mua muaka muakashinguka muomua. Donc muntu muaseku nansha kazubu kakese muabu, ki mutu tuenda tukeba developpement si muomu? Muntu udi mua kuimana wamba ka enzubu eu muasenyi bua kuamba ne ki mu ba Franck Ciola muomu, wambi ne mamu nganyi udi ku udi ku Mputu. Kadi wewe muya yeye mukuleja ku ne too muetu muaba kampanda. Tangila mudi Mbuji Mayi muine udi wamba ne utu wamba ne udi usama eu. Bana betu bonso ntu anu mbambila badi lelu basomba ku matunga a Mputu. Udi anu, eh, meme ndi wa mu Nouvelle Ville, meme ndi wa mu Tshibuyi, ukuludika muabu wa ukuludika. Kadi nzubu yabu ayi, nzubu ivua bakolele, ivua batatuabu bashiya, idi ilomba bua kuela anu mukubu hambidi ne kuakaja dilata adi. Kabena bela kabidi meji kuntu aku to. Batshina buloji. Batshina? Buloji ne malu. Kadi mbakolele henyi? Mbakolele henyi Frank Ciola? Ndi nkema bikola bua kumona ne musoko udi wenda ufua, kadi badi basomba ku matunga a Mputu bua kuamba ne, meme ndi wa muaba kampanda. Kadi muaba, nzubu uvua mukolele awu udi anu kuoku. Ukadi benda bahana madioto kudi badi bashala ku musoko, badi bashala mu ditunga emu. Kabena bua kualukila kuoku anyi kala kutuma nansha dikuta dikese dikese bua Kuakaja nzubu wa bua kuela nansha luhemba anyi kututshisha nansha malata ku nzubu, kulabisha mukubu. Imue misangu bambila ne, Umuangala umuangala kutulu njilu. Nualekedi mbuji mayi, nudi anu habula bua kutumia no mu reseaux sociaux, eh mbibi, eh badi balombola mbabi. Kadi nenu udi kueyi? Musoko udi anyi ngambile musoko udi usama si ni nzubu idi umona nzubu kayi ne dilata to, malata enda nyanka momu anyi ki momu? Eh kadi si bobu badi habu kunseka apu, pamutu akala anu matuku onso ne Kuetu nkubi, banyi ba bajukila habu hanshi, bikala batuma nansha mukenji nansha mikese yiya, banyi bafita ku nzubu mukubu, ku nzubu va balalaho. Manga ne maloji a bivua anu koku di bivua bakola, bivua koku kusangana anu babu bakola mu bina amu, bakafika too ne ku mu matunga manene miaba idibu ayi, ni mbadi ku Tshinsansi, ni mbadi ku Mputu, nansha badi ku matunga a benda makuabu, bahingaja meshi hanyima. Tukuatangana mu mikolo, mu mikaba, tumona mua kuasa musoko wetu. Ki ntuina bamba ne, ba, babangulula musoko eku kudi bantu bakuabu to. Nzubu ivua mimana kuasa kudi baledi betu, tuyilama. Ng'heritage udi bamana kutushila. Ng'heritage udi bamana kutushila. Tuikala banyi balama muine awu, tuenda tuya kumpala. Tuasakidila ni nuleja madimi a mukulumpa ki tshitu tukeba. Ntu nuambila ni Felix Tshisekedi Tshilombo Tshiamua ndikumbi dietu, ki diba dia tuetu kuibaka edi. Hum? Ki diba dia tuetu kuenza malu onso anu nukeba awu. Ndiba edi. Tuasakidila, ndi ndisanka dia bungi kudi ba mawa batu bananga mu bulaba bujima batu basambila projet yenu tudi bayindila nuluayi. Mukulumpa tuasakidila. Wetu awu, djina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda a musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya Baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa Tshiluba, kumanyangana Baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha Baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovensa eu udi munkatshi mua ditunga. Mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi momu bua bia pa 360 mbaluba badi ne nikadilu yimue, muakulu umue ne muji umue. Polovense wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovense eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongu bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire, ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua Haluntandala mu YouTube. Tudi dijinga ne. dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasaï Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu.